다녀오겠습니다. 거기 잘 갔다 와. 네. 이따 아빠랑 볼게. 내일로. Bye bye to mommy, sweetheart. Yeah. Good boy. Cat boy, good boy. Yeah. Teacher Jane 인사하고 와야지. See you tomorrow. Bye. Say bye bye to me. Bye. 놀다 가면 안 되냐고? 바로 집에 안 가고? I'll take my puppy 해서 데려와. 내리막길이 있네. 시작. 칸입니다. 봐주셔서 고맙습니다. 구독, 좋아요 꾹꾹 눌러주세요. 난닝구 천사.